Shalom, horas madihita saluhutna, amanami inanami nahu parsanggapi hami dohot hita napungu saluhutna di bagas jorin itu hatta di bagasan manogoton. Sebelum kita masuk tu ibadah ta, parjolo majolo tahalason ima kreasi sian sekolah minggu sektor Galatia, imba sada program na pinatupani panitia ta, panitia pesta gotilon. Tu anak konami sekolah minggu Galatia kami persilahkan. Amanami inanami asaroma hita amanginang manupaki anak kotaun mauleate.
Mulai tema di anak kon nami sekolah minggu, suang sawane di amanami inanami dohot akan apo supulung saluhutna, maulia tema di panupahiyo muna manginang, saya tuhata mababalosoni tuhamuna, di loma tuhamu silopi gada sikot ninaung di lamunay horas. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Neng masuk mahita tu par mingguata. Alani ta parade maroha dohot pikirata jumolo mahita martangiang nahohom. Amen. Marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau dangau na punasa, poda ni na marsuruau doi. Molo adong manangise na mabahen lomo ni rohani amai, botoon nido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuhatahoni sian roha-rohaku sadiri. Songon nanidok ni surati, akabatangaik na mangolu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan na sokal jala na bonar. Dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha. Alani ihu pangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite toddim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni saluh halak saluhut.
ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana dibuat sian patik parjolo, songonon ma didok. Ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam, dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon na hobar tupatihi. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Maredehita. Tapauduk marohata di adopan ni debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata.
Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahini bana do pangoluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Mare dehita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di buku Evangelium Johannes. Bidu onom mamukasian ayat 24 saat rodi ayat 35. Johannes bidu onom mamukasian ayat 25 saat rodi 35 marsikat sorin mahita majaha. Songonom ma hatan itu hatta. Asadung di ida natoropi nasodisi Yesus nang akasisian nape dibongoti mamuse akaparau jadi roh tuhuta Kapernaum mengalului Yesus. Dungi ninna Yesus ma mengalusi nasida. Tutu si tutudo nahudohon tuhamu dilului hamu peau dada alanong dapot rohamuna taday tung alani nabo surido hamu namangan roti. Dungi ninna nasida ma madok ibana. Dia ma bahenon nami asahulahami akaulaon lomo ni rohani debata. Dungi ninna nasidama asa dia mata da bahenomu si idaon nami asa tung porsea hami diho aha diulaho. Dungi ninna Yesus ma madok nasida. Si tutudo hatakon tuhamu. Apala si Musa mangalehon tuhamu roti nasian Banua Gijang. Damangido mangalehon dihamu roti natutu nasian Banua Gijang. Gabe didok nasida ma. Saitong malehon tuhami ale Tuhan roti si songoni rap mahita di ayat 35. Dungi ninna Yesus ma madok nasida. Au do roti hangoluani sadok na somalebe manangise na rotuau. Jala na sotupa be mauas manangise na porsea diau. Ima sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mare dehita.
idakkom ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata, amanai pargogo na so hatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabigema kor na sinuarahon ni inahanna, laos diuduti maanon sian ina Deborah.
tabegema tikting na masa dohot si pamasaon di minggu taon. Shalom. Selamat hari Minggu mari hita saluhna. Tapayut-yut ma titing namar ragam di Minggu 4 Agustus 2024. Na perjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion 5 minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tulusadaon ni debata. Topik Minggu debata mangalehon sagu-sagu hangoluan tubangsona. Napaduahon kelompok kor tu parmingguan tanggal 11 Agustus 2024. Pukul 7.30 namangisi kor ima inahanna dohot N HKBP. Pukul 10 ama Salom ina Esther. Pukul 10.07 remaja. Na patuluan ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 11 Agustus 2024 nanengro kita memakai bahasa Batak. Na paupaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa 6 Agustus pertangyangan sektor di sektor Korintus di sektor Judea di keluarga Atambunan Borusi Hotang, di sektor Kanaan di keluarga STM Lubat Tobing Borusi Manjuntak, di sektor Efesus keluarga RC Mangusong Boru Manurung, sektor Galatia di keluarga Nyonya Luman Gaul Boru Manulang, sektor Filipi di keluarga D Purba Boru Sinambela Nahinan. Di hari Rabu tanggal 7 Agustus 2024 di sektor Sion di keluarga D Maharaja Boru Marbun, sektor Betania keluarga E Manik Boru Marpaung, sektor Roma keluarga Situa ISM Siagian Boru Tambunan, sektor Nazaret di keluarga Nyonya Nainggolan Boru Simajutak, sektor Kolose di keluarga Natal Manurung, sektor Bethlehem di keluarga B Nainggolan Boru Simamora. Alamatna Boy Mata Bereng amang inang di acara teh. Na palimahon penampilan kreativitas dalam rangka pesta Kotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka pesta Kotilon di Minggu Tasadarion di Kebaktia Pitu Dolupulu ima perhalado sian sektor Judea di pukul 10 ima sikola minggu sian sektor Galatia. Jala di Minggu nanengro di ibadah pukul 7.30 ima sikola minggu sian sektor Sion di pukul 10 ima perhalado sian sektor Galatia. Napa onopon amplop pesta Kotilon di Minggu Tasadarion patu pauta papungu pelean amplop pesta Kotilon tapatu pamai di pelean na paduahon. Pasahat penghargaan tuyanakon na berprestasi di hari Minggu nanengro tanggal 11 Agustus 2024 pahasaton niuriatama penghargaan tuyanakotan na berprestasi juara sada saat juara dulu tingkat SD 1 SMA baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga tapatu pamai di kebaktian pukul 10 WIB pinanginoma tusude yanakon na berprestasi naung pasahato surat keterangan manang sertifikat na tuhuria asaroma madohoti kebaktiani na pawaluhon pendaftaran marguru malua mulai Minggu
14 Juli sahatu tanggal 10 Agustus 2024 dibuka huriata do pendaftaran tuakan nanaing marguru malua tahun ajaran 2024 sahatu 2025 tuakan nanaing maddohotisa boy mamad daftar melalui situa sektor ta masing-masing. Pasiyahon SK perpindahan Padita HKBP Resort Cimanggis nomor 07 garing SK garing 03 garing 2024 nagabe Padita di HKBP Resort Menteng Lama dohot SK ni amang Padita Adolf Tasman Nababan STH Kabit Diakonia HKBP Distrik 28 Deposkap nagabe Padita di HKBP Resort Cimanggis hobar tu surat keputusan ini naing patu pautama na perjolo di hari Minggu 11 Agustus 2024 pangujakonon ni amang Padita Immanuel Panjaitan MTH di HKBP Menteng Lama na didohotan ni punguan ama huria dohot punguan ina Kamis nagabe utusan sian huriata mulai pukul sia 30 WIB. Nomor 2 di hari Sabtu 24 Agustus 2024 verifikasi dohot sertijab di HKBP Cimanggis mulai pukul 10 WIB. Napatuluhon di hari Minggu 25 Agustus 2024 Pabor Hatton amang Padita Immanuel Panjaitan MTH sian HKBP Cimanggis dohot mangujakon amang Padita Adolf Tasman Nababan STH nagabe Padita HKBP Resort Cimanggis Naibaru di Patupa di kebaktian Minggu pukul 10 WIB. Tatangnya koma anggiat boy dengan merdalan saluhuna proses perpindahan ni Padita tai. Napa sapuluhon torop ni ruas madohoti per minggu tanggal 12 Juli 2024 walu sihalak napa 10 sadahon ruas nomor ulang tahun kelahiran 32 halak ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 20 Juli 1 Agustus 2024 hatani debata napasikopon las ni rohamuna tarsurat di pesalmen sia pulusada ayat 10 sai pamahapokku do ibana sarimatua jala patedana honokku tu ibana hatuaokku pasal 10 hon pelean iuran diakoni sosial huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di Bagasan Minggon toropna 10 kepala keluarga gorangna Rp2.275.000 na 10 tolu pilihan bulanan doh tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan doh tahunan di Bagasan Minggon 10 kepala keluarga gorangna Rp3.400.000 mau lihat ma di pasahuriata tu sudah ruas nang pasahaton pilihan bulanan dot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2024 tuakan naso pasahaton dobe taingot mamang inang makarikoton pasatosa ganu bulan turia marhite parhalado sertot tabe 14 keuangan huria 14 juta Rp150.000 pembangunan Rp2.729.250 sentralisasi Manang Pusat Rp2.671.600 jumlah Rp26.164.000 molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi AKPD ani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton
Songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu Tuhan tama peliani bain sangap di guarna. Amin. Tabegema kor na sinuarahon ni Ama Huria.
Marede mahita huhut ma tapasahat peliata pelian sadaa dohot sadabi. Tauduti ayat pitu. Dameni debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatei. Amin. Horas ma dihita salutna amanami dot inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus
Hatan itu hatan nagabe ujahan di tonga-tonga ni barita nauli nanaeng si pausor sorota di minggu sedarion ima di minggu pasapuluhon dung Trinitatis ima sian surat 2 Musa bidu saplono ujahan masian ayat 2 roh di ayat 8 2 Musa saplonom ayat 2 roh di ayat 8 songonom ada di sini. Jadi marmungut-mungut mah sadok luhutani halak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani di dok halak Israel maduna sida tung somate hami dibunuh tangan di Jahuba di tanah Mesir di Nahudul hami di Labung Hudun akan amarisi juhud di Nabozur hami mangan sagu-sagu ai di togion hamu hami ruar tu halonganon lau mamunu sadok luhutanon aturaparon dengan ina Jahuba mah tu si Musa ida mah paroku mah tuhamu udan segu-segu sian banua gijang asa ruar bangsoi jala di papungu sai sadari nai asa di ujuni nasida manang turuton nasida patiku manang dang ale jupang paonom arihon paulihon nasida ma nabi non nasidai gabi si lopit mai namarti bakkon napi napungu nasida siapari dungi di dok si Musa ma dok si Aaron ma tu sude hala Israel bodarion ma botomuna Jahuba parwar hokkamu sian tano Mesir sugut manugut idaumuna ma hasangapon ni Jahuba ai nunga di bege ibana parung tunguto muna dopo pak Jahuba ai tungi sema hami pola ubain tung marmut mungut hamu dopak hami akum ni di dok si Musa mah molo di dalam Jahuba juhud pangonom muna budarion jala butongan mangan sagu-sagu malugut nai ala naung di bege Jahuba parung tunguton muna namar munguti hamu dopak ibana aitung isema anggo hami pola dada dopak hami hamu marmutungut dopak Jahuba do ima sahna dihita salutnah nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tahamulate mah tu adu pani debata ala tarajumido di pandongan itu hatta sahatu partikianon boy di sariot tu hatta do saluhut ngolutta ngolu siganu pari nang di ngolu parto diottai los ido nang di bagasan barita nauli nahujahan nakini molo tapamana dia kepiga-piga jamita di minggu nasalpu ate saya di taringo tido taringo tu si panganon nate songon minggu nasalpu ima ditamue Tuhan Yesus 5.000 halak mangan sian 5 roti dohot 2 deke ate jalah sada halongangat doi di bagasani alai adong ma picang-picang ni Tuhan Yesus ditiki babua sasiktongna dang apala nama nigor ubalga nasida mamereng songo dia ma halongangan dia deh uban nagabe sai di payutihud akan atoropi Tuhan Yesus ala itung alani si panganoni dong idem bani di epistel tai molo tapayutihud ay dilului akan atoropi do Tuhan Yesus alai saya sukuma ay di dia ho Tuhan saya hulului hami do alai di do Tuhan Yesus dang alani tanda ngajupang di hamu ubaina dilului hoau alai tung alani si panganoni manang roti ido ubaina gabe marsitutu nasida mang di Yesus doh lapatana diamu akan hina holongan memang boido idautah di perdalan ini masa di tonga-tonga di nguruni hita jolma tanpa sangajo hita boido kita pangihu tonon di ngolutta
di namanda dok mangito Tuhani secara tidak langsung dang apalah alani panandaota di hamuliaon dohon nau pinatudoni de bata akaragam asini rohana di hita ala itu alani nau digohi do labatan na akasi panganon do sinumoni ala sada na didok di bagasan trupukon ahamai ale di ida de batama dan apalah takas dope pangihutonon ni akabangsoi dohok mananda songo dia mahaburjoni de batana manari ngolu nasida ala itu alani memang alani si panganuni do ala bosur nasida dila Tuhani di bagasan akang ngulu ari-ari nasida gabe songo na ras nasida dina laho mangihuton de bata ale mulu tiki jupang makiningan didok ima di nidok ma songon krisis si pangamu alang lemuru aka persediaan gabi marmungut mana sida marmungut do tu si Musa dot si Harun dot hataman dok di bagasani ai buasa tung buanom muhami tu tano halongononom buanon mumalua siap perhatu doman mesiron anggona tung nagabe malek kami jalan mati apa sabutullah dang apalagi sakap ni dewatati ya sugari sakap ni dewatan apa mateonnya kabangsoi ba ngadi pas subuh akabangsoi mate di perhatu banoni hanak Mesir ale ni holong ni rohani de batando asam balua do bangsui sian parhatu banoni jala di patudu hodo aka halongangan dohot aka nadi dok mujizat sian Mesir satu namardala nasi dari pahalongan ni alani holong ni rohana biar asa tarida ma di bagasangul nasida sadahai baruon ngolu nama saya sonang molonunga nasida malua sian parhatu banoni alai ahadu di aka ayatiyate tung somate hami dibunuh tangan ni Jahuba di tanah Mesir dina hudul hami di labungi hudon akan amarisi juhud dina bosur hami mangan sagu-sagu ai di togiok kamu hami ruar tu halongwananon lau mamunu sadok luhutanon aturapa kira adung penyesalan nate omatong pamurahu ate dia tidak menghiran ada penyesalan lapatan na ay marhua tugi honon hami haruar sia Mesiron anggus ngonon basong ni do ameng bakku ni jol mau nate molholan tiki male ibana dang diingot aka dia ma nabi na ini debata dang diingot songo dia ma pambena ni debata dan diingot pikiran ni debata sasitong na sian mulanai na ikon malua jala daputan na sida ay nga di do Tuhani paluaw kumahamu siap perhatu banoni jala taruh honok kumatuho ima tu tano na pinarbaga-baga ni debata nagok susu do situa ni loba on kepastian do na di debata ale holan terjadi krisis nakini ampitor menyesal nasi dak porsian nabi na di bata gabe didok ma marungut ayang ku marungut sungut odo sahid ni hita jol mau nate molo kurang tarikotu perbuena ni ula marungut kan aku tuh rasa nagudangan di nguluton na marungut sarungan bangsa Israel nate dak cocok di bagasan pikiran marungut dang bui rohani dongan mengalusi nadima marungut dak pas perbagini si panganon baru teh marungut tadi kan ulu dusong mulai marungut gudangan oh kurang pe si panganon marungut lobi si panganon marungut mereka ngumai ala di bereng do ngasuk songon na di pestai kan ulu du songoni ngagudang ngambu suar niba
HP Roma nang tu plastik contohnya kan ala gumodang dodonganon di plastik na marutungut ini kan kung na marutungut so ngobang si sarang ini jadi serba salah soloma anggo Tuhan ini diwere ngobang sui ay nama wow aka jolmo nati dang dilihat marungutungut dilihat marungutungut caru pada soloma ditiki dang kurang si panganon di mana marungutungut ale dilihat mah lu bisi panganon marungutungut alanya mau kan di mana marungutungut ala gudang dia lang marungutungut jadi gudang lu soni serba salah lu si batana manguluon nah odu di debata sotung madabu hita tu parungutunguton biasana molo hita marungutungut madabu tu parungutunguton parjolo aladang diingot hita songo dia ma bahasa-bahasa ni debata di ngolut tahun gudang ni bahasa-bahasa ni debata di hita ale jot hita madabu tu peristiwa sesaati ido didok adok kata habis kemarau setahun dihapus hujan 1 hari. Oh ini denggan dopi ya te positif dopi. Molo didok habis manis serpa dibuang. Oma pangalahui. Gudang di bende bata tu bangsoi di ngolut tau majo gudang di bende bata akad danding di ngolut ta ale holan dapok mahamaul di hita contohna Peter Roma hita nabu ado Tuhani ai song tangi hondodo tangiaku bajujut do molo gudang tabain lapatan na akan parnguluat tahun dapok pangomuan dulu ida ale holan moru do pangomuan dang na marsik koriba moru pangomuan ni Peter Boa etorasing ulu do songoni hida na bangsui jadi kadang-kadang dang di ida songo dia masakap ni debatan nadinggan di tonga-tonga ni ngulunda nah jadi dia roha memang molot mangi itu marsiajar kita tuon memang iko sidok mau lihate ma ita tu debatan apalagi mapardumuan tua kasih pangam aka kebutuhan di ngolu nah jodoh kita di tonga-tonga di ngolu ta ubal gado hagiot ni ngolu ta di ngoluon sian aka mangatusi ima pikiran ni debata nagabi kebutuhan di tonga-tonga di ngolu ta adong do perbedaan nih ade molo didok kebutuhan dia menarikot di ngoluta idona di bende bata ale molo didok do keinginan imana sahagiot di ngoluta do na saya tabain HP belum tentu keinginan ini nagabe cocok di nalaho na didok di rebata di ngoluta odo na masa di bangsu ya te nang di ngoluta nanti saya kita manigo dipikirat ta Tuhan menggobolim yan Pitor songon dak pola luja iba na manguluan tor selesai nama iba tanggung jawab iba di keluarga contohna dak pola luja di nalaho mangulaulaon ai luja na manguluan kan ulu du songoni kita Roma Tuhani dak songoni molo gabi songoni na didok hidup instan ide didok di akademi jadi dok bahwa hidup instan itu tidak diinginkan oleh Tuhan. Justru Tuhan menginginkan hidup manusia harus lebih bekerja dan dihadapi banyak berbagai kesulitan. Ai biasa na molo di tonga-tonga ni paru kilotai, di tonga-tonga ni namar hoi-hoi do hita menghadapi akan situasi tantangan di ngoluta. Ai sabutulna di sido pandado ni ngoluta tu debata gabe tabo to madina laho mangargahon ahado nadilo ni debata di hita. Coba molo murah-murah. Ba ngadung tubuh porsion di hita. Aku yakin di hita. Ngadung tubuh porsion. Murah do apetae. Orang disima di tapangi tordilo Tuhani. Apalagi na tatangnya kumba Tuhan. Hatuk ma
iba umpama mamora umpama udak pula karejo hatok manian ya nakoni pitor boy mana tamat sekolah unak pula di bolus perguruan tinggi pitor rapok karejo manian basusah dua teh mulu adung do sita-sita ni ngoluta songoni bang suwi bahkan di bagasana asing di tiki Tuhan Yesus mangailan 5.000 halak mangan di dok laka atau ropido di dok di mana mulu boy mania Tuhan songonima di bahen torus di ngoluon buah matahe undak pula karejo maksud naikan songon opung nami ido nah di parhorsieni di legon do manna si pangano hanguluan asa gabe mangulu nasida dan di boto kajol maun di bende batape manai songona di do di son ala memang di pangulu nasida dak tarbain nasida do boy Jepang si panganon di halongonan idem badi Tuhani tor di boto do di nalaho buah baenon na tungol ni jolma ale molo tapaubuk di ngoluta saya tadok maju ngulut tahun hiran di halongan neng romanian pitor siem banua gijang iro wate akan narikot di ngulut tahun nanti nang adongi pengajar ni di batana siswa ale justru siang aka situasi na di dalam ni jolma na mangula sabutula di sido Tuhan ni mangula di kita mangalepas pasu idom bani di bakasan hatan ni bata dang adong kamus ni halak na losok asa dapotan aka pasu-pasu mana ngaholan na burung kan adong do jolma songoni do kan di istilah ekonomi noaengon sedikit pengorbanan sebesar-besarnya dapat penghasilan kan idui anggo dihapor siaut tadak songoni justru ikum mangula do asa namangan asa sienna di dalam tonut tama di ngolut tahun di sido Tuhani di nol mangaleon akan narikoti di tengah-tengah di ngolut tahun nah odu sebetulnya dibimbing Tuhani do akabang suwi ale pitor marmutu mana sida pitor Roma Tuhani banilian mak kan idui nakini di ayati pitor Roma muan non manugut nai ikon idaumu nama iman kiningan di dok hatai kiningan imaman nayate tursiam banua gijang jelas ada peristiwa dui memang holan bangsa Israel do nama jalo langsung siam banua gijang si panganon saliling 40 tahun paima sahat nasidatu tanu Kanaan imam marhite manna jangan beyate idot tadana asini rohani debata aledang alani si panganoni dan idok di debata molo di ida jolmaido di ida bangsoido pabua halongangani pabuahon asa tumpus do rohani aka jolmai pabua dan aduna hurang di tengah-tengah ni ngoluta asal maporsia kita di halongangan dohot nabi ini debata di tengah-tengah ni ngoluta ulang tapasa ko pikiran niya de nagunang kita say tasak ko do guguta pikirat ta naho di nalau mengadupi akan nama saya di Portibion nanti ujungnya madamu mahita tu parungutunguton jadi manangisi na saya marungutungut ulan otik hurang tor mangutungut adong do songoi ya kan ngoluna kulan na marungutungut adong dis songona udok nakenya dapok be marungutungut mamereng jolma pe songona hasing marungutungut mekel pe jolma suguro hana marungutungut irung dak kasuan na manguluan nati gitu tadi dia do sia rupana ya te mol sai marungutungut tadi iri mol atar songon na gudang do suhina ulo do ate bian na gudang do ngutungut na di jabu ate itu rope jolma tu jabu marungutungut dang ro tu jolma marungutungut burju amat tai mangkuling natai marungutungut dang ro amat tai manuku dia marungutungut ate kan satu jabu adung jolma marungutungut sampai mai biar nang na di jabu ate aka ada ni sekolah na marungutungut airi jadi memang iko porudo kita tago du ya te songoni jadi tanda ni halak na porsia halak na mangolu
di bagasan asiniro jalan ngulu na bersyukur di bagasan Tuhan dengan ngungut-ngungut ate. Gari ada molo halak nasi songi Peter seminar do rupana ate. Nak peso adong di mana terus di batu nang pada dahu. Ala niaha bajelas ala di boto ibana moltung dapotan dang dapotan sonarion badong do tiki marsugut. Jadi dang adong marngut-ngut. Molo sutaibu pelopas sederion umpamana dak boleh lagi marungut-ungut tadi. Bamulu tebu, bamuli ate mai. Alania hatan itu hata, ima janji ni debata. Kepastian du debata. Unang di tong adalan di ngulu ni pardal ni hapor siota marungut-ungut. Apa yang Tuhan ini dok? Utaru peho ima tutano nagok aka situa ni loba don susu ate di sih. Tak foto di ngoluta adong perasaan di ngoluton naung ditaruh tu hatta do hita tunggolu songonakinian nagok pasu-pasui anggo songona uide do hamusude gudang dui dapotan ni ai do bendi colma bahasa makmur ngoluna maeng kon dibadikon akan ajulu dinta alania alani pasu-pasu di Tuhan ini. Gari ada kadang-kadang gudang na dapat di hita gawi marugutungut alania imana udok nak kiningan di len mangan dang roti mangan marniang marugutungut hira kurang gizi ale gudang mangan lapatan na marugutungut ala mok bagugu baborat tudo borat badan na dak siap baju lu marugutungut nah alani do di bagasan terpukon parjolo tahamulate oma panarioni debata di bagasan ngoluta pabua dan masa di debata di nalomanarion bangsoi dan ngoluta atik pe ikon adopat ado dalatonot tama ima taringo parukilo di ngoluon panarioni debata na paduaun idaota masih turbukon pabua molo halak na porsia tu debata ikut toktong do porsia ibana di huaso do halongangan di debata na toktong mardalan satu partikian jalapos rohata sikop do bani Tuhan ya tadi hita molo porsia hita adok kalongangan do asini rohani debata di ngutau songo dia pe keberadaan di hitau karejona do situasi kondisi ngata bereng ditiki masalah covid di hita tamardalan di tau-tau nasal pun do na di do krisis moneter dungata adopi ale ngabua tetap do panarion ni debata sude nai halongangat do iya baru na patuluhon ikon idaut do mololam tatade do songo basa-basa ni debata do panarion debata do halongan ni debata ikon takas do neng mangulu hita marparbui di bagasa Tuhan yati songon panarioni debata di ngoluta ikon hitama toktong gabe roha panarihon tua kadongata ala jujud do di ngoluta hola nama jalo do hita di Tuhani hola na di nama karupun nasian aka na asing ale lupa do kita di nalau songo dia do ikon gabe dalan pasu-pasu manian ngoluku tu akan na asing pabua naung di pasu-pasu ni debata ngulu niba keluarga niba ulau niba ai sia debatado saluhut nai di patupa debata atong di hamu amanami do inanami di sodo na di do di bagasan hata ni tu hata di jodo kita ganup ngoluta asa toktong maka porsiai debatado si leon hanguluan nasang lilingna dang masedi do ibadah malan pasu-pasu dahita bahkan dada olan si pangano sinumun dilani mana nagabi hanguluatta ale haluaun nama noktong marhiti anak Yesus Kristus ido si panganon nasumurung di ngoluta asa perjabar hita di hanguluan asa gabe margogo kita di nama ngasau Tuhani lahum mangoluli akan ngoluta si ganupari taulas ni roha di ngoluta dohot hamuliau ni debata di tonga-tonga ni ngolutai amin martang yang mahita
Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus di lalarohan nami Tuhan paneri honomu di tonga-tonga ning ulun nami alani ali Tuhan homa mangalian pos ni roha sonang ni roha dumubi ali Tuhan lau padau ho siak kami akau ngutungut di ulun nami jud ali Tuhan marhiti ungut-ungut nami gabe dak kuingot tami songo dia mapanari hononmu di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami alani ali Tuhan pargugui mahami di nalau mamulus aka area nami ulon nami mulu tunggudang gok aka parukilon parsurion ni ngulu nami alahu boto hami ali Tuhan di tonga-tonga ni parsurion hamawolon parukiloni molo di bagasan hapor siaun jalan marsigatuk kami tuho Tuhan dang hurangak kami dinalaho akan narikoti di tonga-tonga ning ulun nami ay hodo nagabes nama narihon di saluhut akan ulun nami pasu-pasu mahami napungu di sonali Tuhan jala paringgas maruhanami tok-tong manangyon hatam nagabe hanguluan di tonga-tonga ning ulun nami alani Tuhan disudia ka parsurio na wadupi hami homa tok-tong ali Tuhan dinalau mandungani mangurupi hami asa jupang sonang iroha di tonga-tonga ni parmulan nami disalani ali Tuhan di bagasan ti kebuanon nami ali Tuhan disude pakubasuni huriam ali Tuhan asa homa tok-tong ali Tuhan nama bemajadi marhite aka pakubasion na pinatupa marhite pertangyangan aka patanakon hatamia li Tuhan digalub na pinamasa ni huriam alelumubi mali Tuhan paringgas marohanami linalau mangguruhon hatami Tuhan di bata asi maroham laus disude aka program-program ni huriam namar dan satu tikian nuna li Tuhan saya tupahi ma jalaleo mahasadaun hami saluhutna lau mangulahoni dinalaho pahibakkon barita nauli marhiti akapakubasyon ni huriam ido dalan nali Tuhan asa mamora hamili Tuhan di ngolu partudion nagabi ujahan lau boy jupak kami ngolu natar pasu-pasu di ngolu siganupari Tuhan di bata ubuakur kami tu adupamu Tuhan tiaka rencana li Tuhan nanang pinamasa ni huriam di bagasan piga minggu-minggu naroon imadomu tuaka perpindahan ni akap nama kubasi di tonga-tonga ni huriam pati rumah salut nali Tuhan di bagasan hading ganon jala homa tok tonga li Tuhan nama ngalian genup hamili Tuhan tiur ni roha pikiran na roha laho pasi dohot laho di bagasan makubasi di ganup aka nama ngula di tonga-tonga ni huriam Tuhan di bata manami losido buanon nami tua karuas ni huriam nama ulang tahun kelahiran do pernikahan saya homa toktong nama masuk-masuk di ganup rumah tangga dohot dia ka ulau nesida si ganupari asa di pasu-pasu hodo ale Tuhan gabi makoron las ni roha do pasu-pasu godang di bagasani dia karuas ni huriam ale Tuhan apa sahaton aka ragam aka pilihan na dohon aka pilihan-pilihan ganup di aka perjupangan di tonga-tonga ni huriam saya pasu-pasu mayali Tuhan jala homa tok-tok mangalian pasu-pasu mi di ganup aka ulau nami be asal martabat-tabat pasumi di nalau bainon nami ali Tuhan ima dalan lahu manupahi di pakubasu di huriam do nang di nalaho patiurhon disudiakan narikot di tonga-tonga ni parnguluan nami Tuhan di bata nang dinalo mengula ke ulon nami ali Tuhan di bagasan aka ari-ari namangihut saya pasu-pasu jala padausan parmaran leho mahi pasun ganup hami alani Tuhan dang lupa hami pasahaton disude aka yanakon nami namar sikola nakalulu kuliah manang mangului karijo homa totong nama parmaloi nesida asa jupang ali Tuhan akalas ni roha di bagasani nang hamalon habisuhon
asa boya itu lam martabat tabalas ni rohana sida memuji pasangapun guarmu nabadiai nasido ali Tuhan nang diaka ruas ni huriam nah dibaga sepersahiton pemu do perawatan proses pemudian sai pasu-pasu ma ubat akasi panganon na pinangan nasida asa boya ali Tuhan cupang di nasida akahahi pason lamar gogo nasida musea ali Tuhan dinaloho mamuji pasangapun guarmu nabadiai atong satu tangamu mali Tuhan saluhut pernguluan nami di bagasan partikian dohot nasana neng udah hami tu bagasan partikian manghut mangasan guani Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Tapuji matuhata sia nomor 610 ayat sadaru manghut laos tapasan ma tujulu pilihan baduahon dohot pilihan amplop ta ima dinalaho manupahi di pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif.
Ayat seda jong ma tai deo. Tatangnya kema pilihan ata pasahar di bagai sentikion martang yang mahita. Ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silan di hona dinggan. Dot nasa udibasa nama diutus. Pusatami masih nelohumi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo megabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uprahasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga di huriam do di porti bion. Buhai marohanami marhi titi tordim. Asal mutada hami goreng selihon mi tu hami. Asal mgir-giri hami maldok muliate tu ho. Mari iti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadi magwarmu, say Roma harajaunmu, say saud malo meneroham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadari on hangulua siapari, sesa madusa nami song panesa nami di dosa di dongan amar dosa tu hami. Unak kami tu untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sordakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin. Amin.